Todavía el tiempo está, amigas y amigos, bárbaramente malo. Lluvia todo el tiempo, no para de llover. Lo que pasa es que hay mucha oscuridad y no pueden ver. Tal vez la pitadera, la cosa, los carros. Y el perro que está aquí atrás roncando. Vamos a ver si ustedes lo sienten, dejen verlo. Bueno, no sé si lo sintieron, pero ese snaquito que mete unos ronquidos y de noche también. No vayan a creer ustedes. Óiganlo, óiganlo, óiganlo. Vaya, ronca cantidad, a mí me da una gracia. Bueno, amigas y amigos, cuando llegue a casa les subo el video que les grabé yendo a las compras, paseíto, pero muchas pláticas. Atención a las pláticas.